Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Ano Bhadrah Kertawiantu Wiswantah. Dumogi pamineh sane becik rauh saking pangider buana. Inggih, rahajeng semeng semeton FB sareng sami. Punapi gatrane? Dumogi sareng sami setata kenak lan rahayu. Inggih, ring rahinane sane mangkin, titiang jagi ngamiletin lomba maca cerpen online sane kalaksanayang olih Penyuluh Bahasa Bali Kecamatan Blahbatuh. Nanging sadurunge titiang nglantur, titiang nunas ring Ida Dane mangda ngicenin komen lan like sebanyak-banyaknya. Inggih, titiang nyihnayang angga dumun, wastan titiange Ni Wayan Sri Antari, saking Banjar Lebah, Desa Keramas, Kecamatan Blahbatuh, Kabupaten Gianyar. Titiang polih nomor undi 11. Sane mangkin titiang jagi maktayang cerpen utawi satua bawak sane mamurda Ni Luh Sari, kakawian Ida Bagus Mayun, BA. Inggih, nenten akeh titiang matur, ngiring piarsayang. Ni Luh Sari. Kacerita, mangkin wenten jatma sugih mapumahan ring Banjar Tegal. Ipun madrebe bapa sampun ninggalin padem. Kantun pada duanan Ni Luh Sari ring memen ipune. Ni Luh Sari sampun anom, jegege tan patandingan. Kenyeme mangalap jiwa, kemikan bibihne manis nyunyur. Putih gading, pangadege langsing lanjar. Bengong wiakti anake mangantenang. Nanging kajegegane tan anut ring parisolahipune. Sering tungkas ring pepineh anak tua. Tur degage mangonyang. Ni Luh Sari mangkin sampun kelas kalih ring SMA. Santukan marasa ring dewek jegeg, jantos engsap ring peplajahan nenten naenin mlajah. Sabilang wengi mapaneman ring para anggurane nyantos dalu. Memene sampun marasa kuciwa ngwelin ipun. Taler tan prasida antuka nuturin. Sedek dina anu sedeng nyalah masa, Ni Luh Sari madapdap-dapdap mapayas. Santukan inget ring janji pacang malali sareng timpalne muani-muani. Parisolah Ni Luh Sarine sing lad kakantenang olih memen ipune. Raris kasambat sara. "Ning, man lakar kija kali jani nyalah masa, Ning? Buina jani rerainan gede. Meme jumah padidi marasa kosek yening cening magedi." Ni Luh Sari gelis nyaurin sada bangras. "Tiang lakar jumah timpale akesep, Me, pacang mlajah, santukan benjang wenten ulangan ring sekolah." Digelis macebur Ni Luh Sari malaib ka rurunge, sebenge sada jengis, mirib anak sebet, santukan kasambat sara olih memen ipune. Ring jabayan, sampun wenten timpal ipun muani nyadia nyantos Ni Luh Sari. Akejepan sampun magandéng sareng timpalné muani. Gragak-gruguk sayan ngedohang. Mangkin, kantun mémén ipuné jumah padidina. Nanang sedih, ngembeng yéh paningalané, ngantenang parisolah pianak ipuné. Raris, ipun ngranjing ring genah pianakné masaré. Kancit kakantenang potrékan anak muani. Liu pesan, majajar, magantung ring témbok kamaré. Sios malih, wénten buku matumpuk-tumpuk ring duur méjané. Tongos Ni Luh Sariné malajah. Iseng taler mémén ipuné nyemak bukuné abesik. Nanging, boya ja buku peplajahan sané wénten irika. Boya sios, sami buku-buku komik miwah buku-buku cabul. Ajahan makabios yéh paningalané. Antuk tan sida naenang kebus atiné buka borbor. Sabilang ipun ngebahang déwék ring plangkané, sigsigan ipun ngeling inget tekén ngelah pianak, setata nyakitin rerama. Sampun wengi, paksana ngidemang paningalané mangda dados ugi masaré. Nanging tan sida sirep santukan inget ring pianak kantun malali mamukti karasmian. Sampun reké das lemah, Ni Luh Sari raris nogdog jelanan. "Mé, Mé, ampakang jelanan, tiang mara teka." Gelis mémén ipuné nyagjagin, tur ngampakin jelanan. "Yah, nguda dadi kali jani mara teka, Ning? Man nyén ané ngatehang, Ning?" "Mémé data-data takonanga, mirip té mémé tusing taén bajang." Ngadébros Ni Luh Sari malaib ka pasaréan, tur ngancing jelanan. Maka sieh paningalan mémén ipuné ningehang pasaut pianakné kéto. Ring pedeman, mémén ipuné nyiksik bulu, sambilanga mapineh-pineh ngalih daya anggon ngurukang pianaknyané. Bénjang pasemengan, Ni Luh Sari sampun nabdabang payas, nyadia pacang luas ngulurin keneh liang. Kenyem mémén ipuné nyambat sara. "Ning, lakar kija semengan, Ning? Mangsegan anaké kapah-kapah, debes ngulurin keneh gati." "Éh, Mé, mangkin rahina Redité, tiang lakar malali sep." "Oh, mémé anak suba nawang jani Redité, Ning. Nah, Ning, mai té malu, paekang awaké. Mémé ada besenang malu abedik." Macebur Ni Luh Sari nglénang liat. Tangi rungu ring patakon méméné. Terus nyagjag ka rurungé. Ajahan sampun duur sepéda motoré magandéng ngajak timpalné muani. Ngéncolang méménipuné nyagjag ngetut aji peliat. Nanging ajahan sampun ical kaplaibang antuk sepéda motor. Kasuén-suén ngancan kaon, kakantenang parisolah pianakipuné. Nyantos berag tégrék kisut reramanipuné ngenehang pianaknyané. Sedek dina anu, semengan Ni Luh Sari nabdabang payas, pacang melali sareng timpal-timpalipuné muani. Saking tan sida antuk naenang kebus atiné, raris méménipuné nyambat sara sada keras. "Sari, kapahin ja melali? Sing lad mémé nepukin tingkah anak luh buka nyai. Busan-busan ngajak anak muani sep ngajak né, sep ngajak to. Tusing pesan matilesang awak nang agigis." Digelis nyagjag Ni Luh Sari, sadia pacang nimpalin raos méménipuné. "Yé, mémé da suba nambakin anaké buka tiang. Tiang anak suba kelih. Ngelah batis anggon majalan. Ngelah paningalan anggon madasin. Mémé anak suba tua, mirib to tusing taén bajang." "Oh, adéngang malu mamunyi, Ning. Da kéto awak ngancan kelih, melahang mapineh." Durung puput méménipuné ngraos, saget kasaurin olih Ni Luh Sari. "Anak mula lén séla karang tekén séla baduluné, anak mula lén jaman sekarang tekén jaman maluné. Jaman malu, jaman cikar. Yén cara jani, suba jaman kapal terbang. Jaman jani bebas, japi luh japi, muani tusing ada bédané. Pantes mémé anak kolod mong tusing nawang bebedag. Ah." Ngéncolang nyemak tas jeg ngedébros malaib ka rurungé. "Anti malu, Luh, mémé ada raosang buka." Sepanan méménipuné nyagjagin, jeg sampun baduur motor pité, magandéng ngajak anak muani. Ajahan sampun ical ten kakantenang. Duaning ten dados glemekin Ni Luh Sari, antuk sampun marasa kemik tur kenyel mituturin pianakné, taler ten runguanga. Mangkin nengil méménipuné ten rungu ring pianakné. Sampun kasuén-suén sedek dina anu dauh ro, méménipuné sampun wusan maratengan ring paon. Raris negak ring kursiné, sambilanga mapineh-pineh. Ni Luh Sari wau bangun uli kamaré. Sebengé layu dudus, paningalané bengul. Digelis nyagjagin mémé, saha aturé alus, masambilan ngeling. "Mé, Mé, tiang nunas ampura. Nista mémé madrebé pianak kadi titiang." Makesiab méménipuné antuk tumbén ngantenang solah pianakné kadi sapunika. Maan apa, Ning? Apa mirip sebetang cening? Tumbén anaké buka cening paek tekén mémé?" "Tiang, tiang." Pegat-pegat munyin ipuné, santukan lintang lek tekén i mémé. "Nah, lautang, Ning, delek tekén mémé." "Tiang sampun, sampun misi." Makebios yéh paningalan mémén ipuné wau miragi atur pianakné kadi sapunika. "Nah, nah, dong taraning suba. Mémé kemig nguél anaké buka cening. Dong, ané kéné jejehang mémé. Anak cara jani bes bebas pergaulan luh-luhé. Liu ané tungkas tekén pepineh anak tua, mapi paling ririh. Nganti engsap tekén awak luh. Liu ané suba mabukti, liu ané tusing nyidayang manerusang sekolah. Ban kéné suba buka cening." "Ampura titiang, Mé, ampura." "Nah, kudiang ngalih lemahé ibi, Ning. Tusing nyandang selselang ané suba liwat. Mémé lacur ngelah pianak buka cening. Anak cening mula anggon mémé sesuluh sesai. Anggon mémé bungan umah ané nyandang cagerang. Mémé sing suba tua, apang ada ané slelegang mémé. Nanging ané kéné temu mémé. Nak anak titah, Ning, sing dadi olih iraga. Ida Hyang Pramakawi ané uning. Yén tusing pelih ban mémé ngorahang, ené ané madan karma pala." Irika, raris Ni Luh Sari nyelsel raga, tau tekén déwék pelih. Duk saking irika, raris ngobah pepineh anut ring tutur reraman ipuné. Inggih, wantah sapunika mangkin prasida antuk titiang maktayang cerpén Ni Luh Sari. Tawi piteket sané wénten ring cerpén Ni Luh Sari punika inggih punika, iraga dados pianak utawinnyané anak istri, becik-becikan makta angga utawi hati-hati dalam bergaul ring sajeroning pasawitran. Lan sampunang pisan iraga nglawan raos rerama utawinnyané i mémé ané nglekedang iraga. Apang ten bénjang pungkuran nemu sengkala, lan apang ten nyelsel raga. Inggih, wantah sapunika lan suksema semeton FB sareng sami sané sampun nonton. Icénin komén lan like sebanyak-banyaknya, mangda titiang dados ngemolihang juara. Inggih, yéning titiang wénten iwang matur, titiang nunas geng rena sinampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksema. Rahayu sareng sami.